Sedek galah masandekan, Arta, Déwi, Bayu, lan Madé matuturan di tengah kelasé. Madé, Madé. Tiang dadi matakon tugas basa Baliné. Dadi, Yu, tugas apa to? Né, tugas basita Bali, apa arti cecimpedan, apa cenguk kajingitin? Oh, aluh to, to artiné caratan, Yu. Ada buin? Men né artin wewangsalan bé lélé mawadah kauh, suksmanipun apa? Ento artiné suba jelé mara nawang, Yu. Oh, kéto. Nggih, suksma, Dé. Nggih. Sedek makejang ngorta, lantas teka Ratih. Awas suba ngelah tunangan uga, tiang ngorta jalan. Sing kéto, nang kéto mai atengan UKS. Ngerti? Déwi. Ya. Dadi tiang matakon. Kan takon napi, Dé? Déwi pasti demen jak Arta, oh. Ah, mih, adi bisa nawang mah, Dé. Nah, tuni, pas Déwi ngomong jak Arta, Déwi to cara belajar kéto. Tapi kan Arta sampun ngelah tunangan, Dé. Nah, sabar dogén, Wi, yén nikah jodoh kasih kaki ja. Eh, Ratih, sampun seger, Tih? Ampun, Madé, berkat Arta ja langsung seger tiang. Déwi, adi jemah kéto, Wi? Bel, bel. Mih, panakné nyén koné ajaka? Pak Indra. Pak, nyen tiang ningalin panak tiangé mulih ajak nak mai. Adi sing jak Déwi yang mulih? Oh, Déwi tuni ngorahang kar mulih jak Madé. Oh, gitu tuh. Sedek Pak Komang ngajak Pak Awan ngorta, lantas mapapasan ngajak Déwi lan Madé. Om Swastiastu, Pak. Om Swastiastu. Déwi, men Ratih ajaka nyén tuni mulih? Ajaka timpalné tuni buka, nak Ratih nyakitang basang. Éngkén mangné ya keguguran? Ih, ngawak-ngawak ti ngomong, pianak tiangé anak nu prawan tingting ya. Nah, Ratih nyakitang basang, mencret kayakné. Wih, amen kéto, tiang mulih malu nah. Nah, ada-ada, Pak, sing kami lain aku main. Sesamponé di jumah, Pak Awan nepukin anak cerekné maroman padaduanan di terasé. Ratih, kira niki ada? Niki apa, Pak? Tinggal tiangé. Pak, tiang ada sekalian Ratih. Ngujang ragané ngajak panak tiangé né paling sakit? Tiang nak cuma. Cuma apa? Ragané demen jak panak tiang? Nggih, Pak. Ragané demen jak panak tiang, emangnya ragané orang kaya kuda di dunia? Ten termasuk, Pak, tiang sing napi-napi. Lantas tiang ketimbang juga ya, sih. Kadang tiang aku tanggung ring keluarga tiangé, cara pusing bilangan dunia tiang, Pak. Ih, beralem ragané. Juari ragané nemenin panak tiang. Kancain malu ibané, Bu. Amen lakar ngalih panak paling kaya di désa. Pang tawang ragané, Bu. Ini juga terang apa, Pak? Biarpun Arta tengah napi, tapi tiang tetap cinta ya, Arta. Cinta, cinta, cinta. Darin bercinta itu. Pak, tiang langsung oleh itu. Tapi tiang sing setuju aku, Pak, tiang mengkang diri, Pak. Langsung tiang langsung. Lebihan ini, mulih nih, mulih. Panak tiangé ten pantes ajak anak nglarang, ragané. Lantas Arta mulih nyrucut. Neked jumah, Arta bengong cara kebo mabalih gong. Ten medar-medar, ten manjus, lantas bapan Artane teka uling madagang acung lantas nakonin Arta. Kenapa né adi kilang-kilang cara siap sambung mundin? Adi bengong gaen-gaen cara kebo malih gong. Ini kenapa? Kenapa adi cara bikul belus tamplik terak? Kenapa téh? Pak, kong napi sih tiang idup, Pak? Asal idup ya tinggal secara kini idup tiang, Pak. Kenapa emang ini? Tiang nak mula kuangan, Pak. Kuang dua, kuang sugih. Tapi tetep bagus. Kenapa emang ini pasti ada hubungan jak Ratih, Bang? Nggih, Pak. Ibi tiang ke umahne Ratih, usira tiang uli umahne, jak bapakne, mara ja tiang sing ngelah apa-apa. Makane, besai bapak orain ja malu ngitungang matunangan, jani selegang malu melajah, pang ada bekal anggo di masa depan. Kengkenang jani, Pak, pada waktu tercinta tiang, Pak. Nah, jani suud malu mademenan. Jani bapak ngorain. Uling keladi di pelajah, ngae sampian di berine. Uling jani selegang melajah, apang dadi panak ane maguna. Gugu nake munyin bapake. Suud ngenahang Ratih, buin mani dong mani melahang. Mani, Pak. Nggih, buin mani, mani puan. Lah, ya, mani-mani aja, Pak. Ditu lantas Arta lega tusing buin nyakit hati lan tusing ngenehang Ratih, lan ngelah rencana ngalih tunangan len. Kacritayang 6 warsa waktu suba liwat. Lantas Arta dadi nak sugih. Jabatane ia dadi direktur di perusahaan. Arta mangkin sampun ngelah demenan baru, inggih punika Dewi, timpalne Arta dugas SMA. Mangkin I Arta makeneh lakar pesu jak tunangane. Lantas ia Halo, sayang. Mesra munyin Beli, napi Beli? Mai, makunyit di alas yuk. Ada né Beli kar orahang. Yuk, naé jemput tiang nggih. Oke, Beli jani kemuna. Dadah. Arta lantas pesu ngajak Dewi ke umahne Ratih. Sesampune di jumahne Ratih. Swastiastu, Ratih. Swastiastu, Dewi, Arta. Masuk, masuk, tegak malu. Semua. Ya, Dewi, Arta, makelo ten tepuk. Ngengken lagi, ngengken main. Dia bapak, Tih. Oh, bapak di tengah. Bapak. Wih, ada apa rame-rame niki, kar ngenten? Niki, Pak, Arta takonang. Ada apa, ta? Nih, nggih, tiang ada rencana, tiga bulan kan jadi pengantin, Pak. Bisa kan ini? Wih, Dewi jak Arta pengantin. Nggih, Pak. Pak Awan lantas bengong. Gelisin satua Arta nganten ngajak Dewi. Iraga tusing dadi sombong ngajak anak sane tiwas. Iraga patutne saling berbagi lan saling menghargai sesama manusia. Gumi puniki malingser. Ada saatne iraga di bedur, lan ada saatne iraga di beten. Iraga makhluk sosial, harus saling membantu sesama makhluk hidup. Iraga nenten ngidang hidup padidi di gumi puniki.